musabe iPhone 16. iPhone 16. Genda ndakina gusaba. Ikintu ushaka. Ego. Gift. Ya kubwa anniversaire yanjye. Konko iki? Gift ushaka. Nakubwiye nsabye. Njye nayo nasabye gift ariko n'uburi ushaka. Ntabwo gift bayisaba, ntabwo ari gift. Ubwo akina gukabura inene. No, uretse gato. Sheri kandi uraza guta amanota. Babara asome no comment. Ko musaba ubumanzi bwe. Godfrey aracyari imanzi. Musaba akaguru gato. Ngiye kamusaba ikintu ushaka. Nyamara kandi turi seriye. Ikintu niki yase wabyumvisha uretse gato twagiye. Serieusement, baseriye utabi. Okay, kambe seriye sibyo? Kambe seriye. Ikintu ushaka. Ndashaka amafaranga. Urashaka amafaranga? Urashaka amafaranga ngahe? Best. Ariko man. Niki wambwiye ko ushaka iki? Nakubwiye ko nshaka indabo. Banyarwandakazi ni mumpitire nk'umukobwa njyana nawe. Ahangaha umwe aransaba amafaranga, undi aransaba indabo zonyine. Mumbwire ninde muntu wende kazi? Godfrey. Umvangereka mu byino si kuki bari gusaba ibintu byoroshye. Man. Hirwa uretse gato. Uretse gato ahangaha tugiye kureba ninde wife material, ninde hano muri kureba w'umugodiga. Twagiye mufatireho mumbwire ngendane nande uw'indabo. Wihitiremo noneho nanjye uw'indabo. nawe ubyihitiremo ko biroroshye. Nawe ubyihitiremo wabumvishe. Ni mumpitiremo nyuma yuko mumaze kumva. Fata ndiku uyu nguyu wundi ni ibubu urabizi Godfrey. Mwe muretse tumaze mudusome comment turebe. Iyo ninde batangiye kugerayo. Egoko. Twagiye ninde muntu tumuhisemo nde? Thank you Karimba. Gotwara w'indabo ngo amafaranga ngo nuwo. Umwe ari kunsaba amafaranga, undi ari kunsaba indabo. Njyane nane ninde wife material muri abo bombi? Ndatwara bose ujye basimburanye. Ariko se ubwo ngubwo murarebe ko mpitiramo. Shangiye Godfrey twara. Mbese Karimba ko nde bari kwisigira irangi mwa. Cyana nushaka igihuru. Ubwo Godfrey uzi ikibazo ngene nk'iki. Nuko wowe wasabye ko bagusaba ibintu byose bibaho, right? No basabye ko byoroshye. Niyo mpamvu biri kungora kuba naguhitira mu butu bagusabye. Hagari ibintu bahita uvuga ngo usibone umuntu mu mutwe uvuga ati n'uwe mugore nifuza, sibyo? Mwasabye ururabonda gusabye amafaranga kamera. Indabyo ari romantique. Uw'amafaranga akeneye fata urukundo urekane n'ubukene. Ngo biki? Shabura abana babikoko. Reka dukungo ngo kimwandike turebe ngo iki. Reba uyu nguyu ngo shafata uwo mwana witwa Niki nanjye atumye mwibazaho ukuntu yaba yambaye uko yavutse.
buri wese yasabye icyo akeneye. Aha, tuguse dufashe iki tureke iki? Mwenda wo muyirozo w'amafaranga y'ijana. Naduze. oya ariko mu witamo bose areni ntubure kumukandira kuko amafaranga yagusabye. Naduze uranyumva? Fungura kamera yawe. Naduze, fungura kamera. Ugiye hese? Turashize. ubwo raduse ndabona nawe ari mwiza. Yansaba imodoka. Ngwino hano. Fungura kamera sheri. Kandi gushaka agasitingiza agasitingi. Kita iki ntacyo baye bagumye kumeza. Bashize. Ibyo bitsere bisize muvana ibyo bifiri tumeze nka gold. Hariho filter? Na filter iriho. Nukusa. Urasa n'amabuye y'agaciro? Ntabwo mbizi, nuko asase. Bite se bubu? mayi nka data. Amakuru yawe? Meza. Iri jambo rimwe rigaragaza ko uri umukobwa. Mbwira ijambo rimwe rigaragaza ko uri umukobwa. Ya, rimwe gusa. Ya. Ushobora kubwira umuhungu agahita aguhereza urufunguzo rw'imodoka. Wagiye. Sorry, ijambo nabwira umuhungu akatamenya. Urufunguzo kontakte y'imodoka. Uyu munsi turi muri weekend, turi muvuga ngo it's a love story, turi mu kuganira ku rukundo. Duvuye mu nzira se nta kintu kibaye. Oya. No, wowe mbwira ijambo. Itufata nk'umuntu tumudasubira. Ndabibuze. Abo abinkora. Turi ku muhungu turi mu rukundo, gusa umuntu we for the first time n'iki namubwiye. Nyine hita wimagina ko dukundana. Dukundana. Kandi ukunda bya nyabyo. Njye prefer ibikorwa, nakora ibikorwa kurusha amagambo. Aya masaha okay, reka tukimagine aya masaha umfite nkaguha umubiri wanjye ukoresha mu nyungu zawe bwite. Umubiri wawe? Ukawukoresha mu nyungu zawe bwite, nkawugutiza nko muri weekend. Wawukoresha gute? Ukaba ufite iyi minsi aya masaha dusigaranye 48. Umubiri wanjye ari uwawe, hita uwukoresha duhereza nk'amasaha 8 wawe umaze gukoresha ibingana gute? Kwagiye. None kugira ngo ubyimashine akore ikintu bimeze. King ifungura kamera yawe. Let's get to King. Charles. Open your camera my brother. Fungura kamera yawe gato nkwereke. Wallahi, ngenza bitse. Yifungure gato. Tarahiye. Ifungura gato yankwereke. Yaukundiye? Okay. Ndashaka kureba yatatu. Kanebe ku kaboko kawe gatoya. Okay. Thank you, man. Thank you so much.